Бо ырыга 40 чыл бурунгаар Тывага аныяктар самнап турган. Алма-Атага «Азияның үнү» фестивальга киришкен соонда Гран-прини республикага эккелгеннер. Барыын-Хемчиктиң Кызыл мажалыкка тургустунган бо бөлүк чүгле Тываның көрүкчүлериниң эвес, Казахстанның база бүгү делегей чергелиг ыры фестивалының киржикчилериниң, жюриниң, көрүкчүлерниң үнелелин чаалап алганнар. Тургустунгаш чаа-ла 5 чыл болган коллектив 40 аңгы чурттарда билдингир апарган ыраажыларның бажынче үнгени дээрге чүгле тиилелге эвес, эң-не улуг үнелел болган. Бис тургустунгаш үр болбайн, дыка ындыг билдингир, чон бисти дыка сонуургай берген. Чүге дээрге мен чылдаган бодаарымга, Борис ооң мурнунда дыка хөй ырларны бижип чораан. Боду ол дем ол чалгын назын бөлүүнге ойнап турган филармонияга мен аянга база ырларны бижип эгелей берген турган мен. Ынчан бисте мындыг чаа ындыг эгелеп турувустарны деткивес турган, албан дем ол союз композиторов, композитор эвилелин медерел ол чүвезин эрте турган. Көрүлде каналда. Ынчангы пропаганда үези колдуунда ханам коммунистиг партияны алгаан ырлар, вальс дембилиг ырлар болуп турар. А Бористиң бижипкен ырлары чоннуң чүрээнге четпейн турган аялга сөстер болуп турар. Ынчангаштың ам Централ Азия бөлүүн чоннуң дораан хүлээп апкан чүвези ол ырлар-дыр. Ол ырлар ам чоннуң амыдыралынче ханы сиңип кире бергеш, ам-даа бо хүнде база улустар дыңнап, аныяктар безин ол ырларны ырлап турар апарган, орта бис дыка өөрүп турар бис. 1984 чылдың март ай Октябрь хоорайга сургакчылап келген «Аян» ансамбльдиң ыраажызы Олег Сарыглар хоорайның культура даргазының киирген саналындан ойталап шыдаваанын чугаалап турду. Дарый боданмайын-даа хүлээп алган шиитпири шын болган дээрзин үе бадыткаан. Алексей Сарыглар бас-гитарада, Борис барабанда, мен гитарада, Виталий операторлап турар. Оон ам ойнап-ла тур бис, тыва ырларны-даа, ол чоннуң ырлары, кадаштың ыры деп, чылгычының ырларын, ол аранжировказын кылгаш, ам черле ындыг хос чүве бар, долдуруп дег музыканы, ол ам бодап турарывыска, клавишный инструмент херек. Оон бодангаш олуруп турза, Борис тургаш: «Ой, Тес-Хемде мээң эжим бар, – дээн, – Шулу Байыр, тараачы, ол биске тааржыр», – дээн. Ол мени албан мен аар чорудупкан Тес-Хемче, командировочный бергеш, баргаш, танышкаштың, Шулу Байырны кады чоруур деп тургаш. 40 чыл бурунгаар бүгү Тывага кыска үе дургузунда билдингир апарып, алдаржый бергенин чугаалавас арга чок. Ол үеде чамдык концерттерже ыраажылар боттары безин кирип чадап турганын ам-даа сактыр. Эгезинде танцыга ойнап турган бис. Танцыга кезээде свет-сват адаан канчап, орта танывас-даа турду ийин, ам чеде ол чыртып болза, улустар билбейн баар. Ам бир дугаар концерт чарлаваштың, боттарывыс кирип чадап турган бис. Шуут ол дворец долган-дыр, ана кижи дээрге кижи. Ам шуут бис-тир бис дээри бүзүревейн турар улустар. Ам чамдык кижилер танып-даа турар болза, ам хөй кижиниң аразындан ам ыңай тарай бериңер дептер кижи чок. Арай боорда киргеш ойнаан бис. Ам суурлар киживиске суур бүрүзүнген турган. Шуут ана дайым-биле дөмей чүве, ана көрүп көрбээнче көрүп турган улустар ийин ол шагда. Ам ооң мурнунда база ансамбльде турган-даа болза, «Даян» ансамбли, «Карбай» хор кээп турган оян. Ам ол бо «Централ Азия» деп ансамбль ынчаар чүрекке ханы кылдыр дээпкен болуп турар ийин. Чүге ындыг деп бодаар силер? Силерниң билдингир көвей мөгейикчилериңерниң хөй Ам чүге дээрге ам ол демин Олегтиң чугаалаан ышкаш, партия үезинде ам ындыг штатский костюмнуг турар турган аан, шуут стойка смирно ам чаа тургаш, шимчевес. Ам бис ам ынаар шору шимчеп, маңнап, ынчаар шору ол ырлаан сөстери база. Джинсы кедип алган. Ийе, ону уже анаа ындыг футболка, папкалыг, ындыг кандыг хеп-даа арадаш турган бис. Ам тупкай ана розовый раза чор бен кандыг атласы чүве-даа арадаш турган бис. Ам суур бүрүзүнге ындыг турган чүве. Ам чүге сонуургай берген дээрге, ол дийин бо оларның бижип каан ырлары черле бис катчып келгештиң, ам Битлз ышкаш, Тываның Битлз ышкаш мынчаар чаңгыс аай бодалдыг катчып келгеш, мынчаар таваржып келген болуп тур бис. Ол чылда, именно ол үеде-даа. Бир эвес ам оон олуттаан болза, бир эвес өске турган болза, база бир өске болуп турду-ла ыйнаан. Сураглыг чалыы үем, Чадаана хем, Ак довурак болгаш өске-даа ырылар амгы үеде безин көрүкчүлерниң, дыңнакчыларның ынак ырылары бооп арткан. Бөлүктүң солизи Борис Салчактың бир тускай үнү, хөгжүмчүлерниң онзагай ойнаашкыны, Олег Сарыгларның чогааткан хөгжүмү бо үеде безин долу залдарны чыып, күзенчиг концерттерниң санында дээрзи билдингир. Центральная Азия дээрге меңээ муңгаранчыг эргим болуп турар. Чүге эргим болуп турар дээрге, чүге дээрге Центральная Азия деп ансамбльдың ачызы-биле мен ыры бижип өөренип алган мен. Ынчап баарга мээң бо бижип каан ырларым «Күзенчиг час», «Голоса», «Юрта», «Туруя» дээштиң-не хөй-ле кезек чаашкын дээш бижип каан ырларым болза, ол болза ам шынап-ла бо Центральная Азияның дузазы, бо мээң-биле кады ойнап чораан эш-өөрүмнүң дузазы, Омак Тараачының, фортепианога муңгаранчыг эки ойнаар пианизивистиң, ооң соонда Омактың улуг акызы база турган, бистиң-биле муңгаранчыг ойнаар пианист оол Олегтиң Ленинградка болгаш кайы-кайы хоорайларга чорааштың өөренип алган музыканы, хөгжүмнү канчаар эки кылдыр ойнаарын болгаштың Алексей Сарыглар дээш бар-ла чок эштерниң шуптузун адап болур мен. Ооң соонда Гоша деп, шолазы Гоша дээр Сат Анатолийниң муңгаранчыг чараш бижип турар ырларын мен ырлап чораан мен. Ынчангаш бо хамык эш-өөрлерим меңээ муңгаранчыг эргим болуп турар. Ниити чуртка болган буурашкын Азия төвү бөлүүнге база салдарлыг болган. Оолдарның чамдыктары ыяш чондурукчулары, пассажирлер сөөртүкчүлери дээш амыдыралынга чурттаар аргаларны дилеп тарааннар. Барык 20 чыл эрткенде хөгжүмчүлер чыглып, ынак бөлүүн катап тургусканнар. Кол өзек хевээр, бөлүктүң репертуары база-ла колдуунда хевээр. Хереглел бар болганын үе бадыткап турар. 40 чыл болган чылын Азия төвү бөлүк Тыва театрның сценазынга апрель 10-да база катап ынак көрүкчүлерин чыыр деп белеткенип турарлар. Бистер ам 40 чыл иштинде бо хире чарылбайн чоруур улустар, ам черле ам улаштыр ажылдаар бис. Солун шей. Кижи бүрүзү ам өг-бүлелиг-дир бис, кижи бүрүзү ам бичии өпеялар, уругларывыстың безин өпеялары бар-дыр ам, ынчангаш ам бистиң ам чүнү канчаар-дыр бис ам улаштыр боортан иттингеш, бистиң ам ансамбльывыста бо сөөлгү үеде Алексей Доткунолович деп продюсеривис бар. Ол кижиден муңгаранчыг улуг хамаарылга ол кижиден болуп турар. Ол кижи канчаар чалгыыр, Центральная Азия ынчаар чалгыыр апаар. Бир эвес чалгывайн баарза, Центральная Азия чалгывайн баар. «Туруяа», «Сайзанак», «Үннер» дээш оон-даа өске 80 чылдарның үезинде сураглыг ырылар Азия төвү бөлүктүң арыны деп болур. Ёзулуг тоолчургу чугаа болган бөлүк «Күзенчиг час» деп аттыг көргүзүү-биле база катап көрүкчүлерни чалап турар. Чечек Биле, Марат Энмекей, 108 дугаар канал.